Sæli, þetta er Óli Björn Kárásson og þetta er hlaðvarsþáttur minn sem er alltaf til hægri. Harðar sóttvarnaraðgerðir í Evrópu og Bandaríkjunum með umfangsmiklum félagslegum og efnahagslegum takmörkunum skiluðu litlum eða engum árangri í baráttunum við COVID-19 og dróa aðeins úr dánartíðni 0,2% að meðaltali. Þetta er niðurstaða umfangsmikilla rannsóknar á vegum rannsóknarstofnunar John Hopkins Háskólans í Bandaríkjunum í hagnýtri hagfræði heilbrigðisvísundum og viðskiptum. Vísindamennirnir sem stóðu að rannsókninni segja að ekkert bendi til að lokun skóla, landamæra eða aðrar samkomutakmarkanir hafi leitt til lægri dánartíðni vegna COVID-19. En þó séu einhverjar vísbendingar að lokun öldurhúsa hafi dregið lítillega úr dauðsföllum. Sóttvarnir með hörðum takmörkunum og lokunum hafi því ekki verið árangursríkar til að verja líf og heilsu en valdið gríðarlegum efnahagslegum og félagslegum kostnaði. Samfélagslegar takmarkanir hafi verið illa ígrundaðar. Afnám borgaralegara réttinda geti ekki verið tæki í baráttu við hættulegan vírus. Þetta er langt í frá að vera í fyrsta skipti sem vísindamenn draga í efa árangur þess að beita takmörkunum, lokunarstefnu, í baráttu við heimsfaraldur. Sunerta Gupta, prófessor í fræðilegri faraldsfræði við Oxford Háskóla, hafði upp í gagnrýni þegar í júní 2020. Hann sagði, við getum ekki bara hugsað þá sem eru viðkvæmir fyrir sjúkdómunum. Við verðum einnig að hugsa þá sem eru viðkvæmir fyrir lokunum. Gupta hélti fram að kostnaðurinn af takmörkunum og lokunum væri of hár. Takmörkun borgaralegs frelsis, árásir á tjáningafrelsið og misbrestur á lýðræðislegri ábyrgð vegna heimsfaraldursins eru alvarlegt mál, sagði í skýrslu tímaritsins The Economist vísitölu lýðræðis 2020 sem birt var snemma á síðast ári. En þess má geta að Ísland var þar í öðru sæti á eftir Noregi en Svíþjóð var í því þriðja. Alþjóðastofnunin fyrir lýðræði og kosningaðstóð. The International Institute for Democracy and Electoral Assistance varaði við því undir lok síðasta árs að innræðistilburðir væri að aukast í heiminum og að jafnvel í lýðræðisríkjum væri bakslag þar sem ríkisstjórnir tilengi sér valdboð til að takmarka málfrelsi og veikja réttarríkið sem aftur gerir það erfiðara að hverfa aftur til eðlilegs lífs og endurheimta borgarlegu réttindi að loknum faraldrinum. Í nóvember árið 2020 hafnaði ég þeim sjónarmiðum að á tímum neyðarástands séu stjórnvöldum heimilt að leggja ákvæði stjórnskipulega laga til hlýðar, sniðganga hefðbundi ferli löggjafar og grípa til þeirra aðgerða sem taldar séu nauðsynlegar til að verja líf og heilsu almennings. Ég hélti fram meðal annars í grein í Morgunblaðinu að þegar samfélagið sé ógnað skipti mestu til lengri tíma litið að fari sé að megin reglum réttarríkisins og stjórnarskrár. Orðrétt skrifaði ég hef haft efasemdir að heilbrigðisyfirvöld geti sótt rökstuðning í sóttvarnarlög fyrir öllum sínum aðgerðum, óhá því hversu skynsanlegar þær kunna að vera. Í besta falli eru yfirvöld komin á bjargbrún hins lögmæta. Borgarleg réttindi sem eru varin í stjórnarskrá verða ekki afnumin tímabundið og engin veit hversu lengi sátími verður
með reglugjörðum og á nokkurs atbeina löggjafans eða undir ströngu eftirliti hans. Rannsókn stofnunar John Hopkins háskólans er ekki síðasta rannsókninn og skýrslan sem gerð verður til að leggja mat á árangur eða árangursleysi harðra sóttvarna þar sem borgarlegt frelsi er lagt til hlýðar í nafni almannaheilla. Við eigum enn eftir að átta okkur að fullu á þeim félagslega og efnahagslega kostnaði sem almenningur hefur þurft að greiða. Hagfræðingar eiga eftir að deila hver efnahagslegi kostnaðurinn hafi verið vegna faraldursins og aðgerða stjórnvalda, en þeir verða sammála að hann hafi verið verulegur. Þeir munur aðeins deila hversu mikil. Skuldir ríkja hækkuðu, miljónir manna mistu atvinnu, fyrirtæki lögðu upp laupana, verðmæti fóru í súinn. Aðfangakeðjur heimsins rofnuðu og kostnaðaverðbólga hefur grafið sig í flestum ríkjum, meðal annars hér á Íslandi. Við slíkar aðstæður verða hefðbundin tæki peninga og ríkisfjármála bitminni en áður. Við verðum fljótari að gera upp reikningin þegar að kemur að efnahagslegum kostnaði en þann sem þarf að greiða vegna félagslegra áfalla, samhliða hörðum sóttvörnum. Sá kostnaður verður að líkindum falin að stórum hluta í mörg ár. Og við verðum að viðurkenna að mitt í baráttunni við COVID var almenn lýðheilsa og heilbrigði að nokkru sett til hliðar. Vísbendingar eru orðnar nokkuð skýrar að lokunarstefna sem flestar þjóðir innleiddu reyndist ekki eins árangursrík og vonir stóðu til. En kannski mikilvægasti og dýrmætasti lærdómur almennings síðustu misserin sá að beita alltaf gagnrýninni hugsun. Ávinningurinn sem stjórnvöld lofa þegar gengið á réttindi einstaklinga reynist oftar en ekki Tálsýn. Ég þakka þeim sem hlýddu. Eigi góðar stundir.